Quay dạng hôm nay thì
¿Qué hice, padre? De un buen sauna, mía. Voy a hacer todo lo día en mi casa. Eso es malo. Nos salvamos que Giro es un chat en esta vaina. Toda la gloria sea para Dios. El señor está caliente. Echáselo ahí. Resultado. Esa es la actitud. ¿La puedes hacer un poquito más lejos? ¿Más lejos? Sí, sí, te tiene que más cerca. Un poquito más lejos para que se vea desde la raíz y todas las cositas arriba. Me lo mandan todo al WhatsApp, por favor. Ey, tú, mira. Ahí estás. Men. Yo digo que se saca algo bueno. Esa me encantó. Yo digo que algo bueno se saca.